Apwoyo ma pud pa aloko wek ajol omera Resident District Commissioner me Amolatar omotwu. Apwoyo. Lwak ducu ma tye kany ki pwod Rwot Yecu Kricito. Aleluya. Lokke bot lawote wacce ki pwod Rwot Yecu Kricito. Amiti warib cing bene wadong me pwoyo kwo pa wegiwa, omegiwa, lacambel. Ka wan oneno wel ma wan obino kwede kany, ci wamoko ni dano ma wan obino ka lwokone dano ma tye hero i lobo me Uganda. I kare ma wan odongo atye i Gulu Town School, wan obedo winyo achievement kit wegiwa lacambel cuko kwede cwiny Acholi i kit me dug cen paco, i kit me tekwaro, wan ducu ma watye kany wangeyo. Pe amito lok apol. Amito pwoyo Acholi ducu me nyuto mar madit tutwal i kom omegiwa, omegiwa Lacambel opwoyo. Nyiya kilwongo ni Francis Okello, Rwot Lonyo. Abedo RDC me Amolatar, akeliwu mot ma i Amolatar dok bene lwak ducu me Lango wacci amotu matek. Apwoyo. Apwoyo matek omera Francis Rwot Lonyo. Lukumu. Nyinga Geoffrey Osborne Oceng, atye RDC me Amuru kun bene atye whip pa RDCs me Acholi. Bino wa i nino matin-ni mito onyut ki wan lukumu weng gin acel, kiti, kiti, kiti. I lobo kany ka ibikwo, yub kiti. Gin ma tin wan watye ka nenone en a kit lacambel. An ma adongo i area man, angeyo kit lacambel ma cakke ki kit wonne lyel-li ogena. Ka jo mudongo i boma atira Wungeyo ka itye ka a ki wa ikato ki i kona pa ogena ka io i tol ma nwang. Pi meno kiti en a lonyoni, en a bene gummi. Ci amiti wakwanyu eni en ogwokwa. Pien bino pa dano en ma ineno opong tin kany-nyi, kit lacambel ma en obedo kwede i lobo kany. Amito apwo gamente pa nrm ma omiyo iwa space me neno ni watimo jami weng. Tin-ni Omera madit General Charles Otema Awany tye kany me kaka mony madit me Uganda gin ki ominne Chief of Defence Intelligence and Security General Richard Otoo. Yam nongo kilwongo ni CMI en aye ladit me kweda pa mony me Uganda weng tye kany. Meno nyutti kit lacambel obedo anga. Ci peny wi i lyelli bipong kuman. Ci amiti apwowu. Tin-ni wun wubino ka kwero kwer me kwo maber. Wan calo RDCs cwinywa yom ni ia ki i background ma pe ento iweko message i lobo kit ma Lacambel oweko-ni. Wadongo ki nying Lacambel i kin caro weng, wabedo ka pur ki dwan Lacambel i kin gang weng. Kuc tin tye. Wan ma kiyerowa i jami mapapat me neno ni kuc otuku, wamito wapwo Otema tutwal ko odong cing wupwo General Otema. Kamanda wa madit obedo Otema me konyo Community Intelligence Network me neno ni kuc otuku. Ci walego ni Lubanga omedde ki gwoki General Otema. Amito apwo lutela members of parliament ma gitye kany. Egu-ni weng tin ni tye testimony me kuc. Bedo lakaracel ki ribbe cwinywa ki mar. Amito agik ki waco ki lutino Acholi i level mapapat weng ni wamarre wunu. Lobowa ego-ni pi ding romowa weng. Ci alego ni wabed wunu ki mar, wamar dano weng, ki wor bene wawore wunu. Ego-ni bikonyowa weko lobowa cung kita watye kwede. Ki bene wajolo wunu jami ma gamente tye ka kelone me loko kwowa. Kofi tye ka donyo, lawor dano weng ma tye i lobo Acholi gucako nongo ciling milion abic abic i cimgi. Alego ni wuti kwede me loko kwowu pi odok me nyweno jami. Dong amiti agikko ka pe inongo ibinongo dok lacen ento pol dano onongo. So ka dong agiko Amiti woo eni nyuto ni wutye ki lutela kany ma jamiwu ma pud omoko lutela obikelogi dok i lok ma Gunya owaco kany. So an apwoyo matek Officer President tye message ma obibino koni. Pol message pa gamente madit General Charles Otema obiwacciwu kany. An apwoyo matek, Lubanga me polo ogwokwu. Apwoyo tutwal. Wadongo ceng wapwoyo wun ladit Osborne eno, wapwoyo tutwal.